Dumelang bagaetsho. Tsatsi la gompieno ke batla re lebelele lehoko la Modimo. Re bone ka ha e leng gore re tshwanetse go tsamaya ha pele ga morena ka teng. Lehoko la Modimo ha re le lebelela mo go Bahebere kgaolo ya 12, temana ya ntlha e balega yana ya re, mme re ka re dikaganyeditswe ke boididi jwa basupi ba le bantsi a re apoleng sengwe le sengwe se se re diang kgotsa se se re busetsang kwa morago, mme bogolo thata jang dibe tse di re tshopelelang thata mo maotong a rona di bo di re digela fa fatshe. Mme a re sianeng ka bopelotelele lobelo lo Modimo o lo re beileng pele. Tlhomang matlho a lona mo go Jesu mosimolodi le mowetsi wa tumelo ya lona. Bagaetsho re tlhokana le gore re tshelele Modimo re lebeletse ko go Jesu. Ga gona gore re ka mo kgatha jang ha re sa lebelela ko go ene, le gone gore go siana ga rona re tlhokana le gore re lemoge gore ke ene hela yo o ka re ntshang ha re leng teng gore tisa ha a leng teng. Bagaetsho re tlhokana le gore re lebelele ko go Jesu tsatsi le letsatsi. Go na le diemo tse dintsi di kgonang go tla pele ga rona tse di kgonang gore kgoba marapo, mme ha re lebeletse ko go Jesu re kgona go nna le jone bopelotelele ja go siana mo lebelong le ha o ka nna thata yang diemo di le thata go le kae. Jesu o tswelela a re ralatsa sengwe le sengwe gore ko phelelong ya letsatsi bagaetsho re be re kgona go mo kgatha, ko phelelong ya letsatsi re be re kgona go tswelela re siana go ya ko phelelong ya botshelo ja rona re bolokile tumelo jaaka Paulo a eta a bue gore re tshwanetse ra boloka tumelo. Mme go boloka tumelo bagaetsho ke go lebelela ko go ene Jesu mosimolodi le mowetsi wa tumelo tsa rona. A re lebeleleng ko go ene le motsela gompieno re kgothaleleng go mo direla, re itse gore dilo tsa lehatshe ga di ke di a re neela sepe se e le gore se ka re kgothaletsa go direla ene Modimo ka sebele. Bagaetsho a re kgothale mo letsela gompieno re lebeng ko go Jesu, re tswelele re beng matsholo a rona ga pele ga gagwe, re tsweleleng re lebeleleng ko go ene tsatsi le letsatsi gore a re thuse go mo direla. Ke a le leboga.